¿Por qué los protagonistas de fantasía siempre tienen cooles animales de compañía? Como un lobo, una ave de caza, cosas majestuosas. Si vives en una sociedad medieval y tienes poderes para vincularte con un animal, entonces deberías ser uno de granja. ¿Qué tal un libro de fantasía en donde el heroico animal de compañía es un cerdo? Y no un cerdito bonito, sino un jodido puerco gigante, tan inteligente como un humano, pero tan absolutamente rudo como los cerdos pueden ser. Y el protagonista está como de: ¿debería dejar de comer cerdo? ¿Eso te disturba? Ese dulce puerquito podía ser tuyo. Y el cerdo está como de: perra, no me jodas. Primero que nada, la diferencia es que no es mío. Y no pretendas que no me comería un bebé humano si pudiera.